Þá byrjum við. Þá byrjar hún að telja. Og byrjunin alltaf þessi sama. Það erum við hérna kveikurinn allt hefst þetta með svo kallaða kaldavatninu. Ég veit ekki hvað þetta máltæki að þetta gerist allt með kaldavatninu. Smá steik í dag, það er bara hressi okkur. En velkomin til þáttarins, Biblíu þáttarins, sem hefur verið í nokkur skipti, fleiri en 2 veit ég. Og hann eins og hann hefur alltaf verið að hann vill hvetja okkur til þess að læra prívat upp úr Biblíunni og þær eru hérna á báðar hendur. Þetta er allt óklárt hjá mig maður. Við bara vinnum þetta á staðnum, við erum stóri strákar og gerum þetta bara á staðnum. Biblíu þátturinn sem sagt er komin í loftið og hann sem fyrr vill hvetja okkur að orði Guðs, Biblíunni. Hvetja okkur prívat að orði Guðs, Biblíunni. Því að það er ekki flókið að vera með rökstuðning þar, því að trúin er prívat. Ég á mína prívat trú sem Drottinn gaf mér og hann prívat vill því fá að fræða mig sitt orð. Og það tek ég undir að orðið þarf að vera virt í mínu hjarta. Og það er virt í mínu hjarta vegna þess að ég á til virka trú. Þannig að ég ræði þessu nú heilmikið sjálfur hvernig þetta allt saman er og fer. Og ég vil sem sagt að þetta fari allt saman vel og ég hef lagt á mig þá vinnu sem þarf til að því geti orðið. Þannig að þú horfir á einn úr Hafnarfirði sem að vill bera ábyrgð á þessu öllu saman sjálfur. Og hefur gert og átt að sig á að það er ekki til þess að bera ábyrgðina fyrir mig. Og svo fyrir þetta þá gæti hann ekki borið ábyrgðinu því að þetta er mín prívat trú sem við erum að tala í og hún er bara svona. Samfélagið mitt við Guð er til staðar vegna þess að Guð vill að það sé til staðar. Og hann er með allt sem þarf til þess að þetta viðhaldist. Og þess vegna pressar hann alltaf á okkur að vera vel að okkur í orði Guðs. Sem sagt í sínu orði. Og það verður kristnumanni kært sem á til lifandi trúi sín í hjarta. Og hann hefur lært þér margt löngu og gerir það strax reyndar að tengja þetta saman við það sem hann er að gera núna og hvað er hann að gera. Hann er að sinna sinni trú. Drottinn segir það sé verk að trúa á sig, þannig að trúin er í raun bara að stunda trúna daglega er verk. Þannig að trúaður maður er aldrei verklaus. Kann að vera að einhverjir í kring finnst það nú lítið vera aðhafist þessi maður. Ég er ekki að segja það sem sagt. En það er ekki þannig. Því að það að stunda trú er heilmikið mál og heilmikil vinna og fyrir utan það að vera heilmikil vinna og kannski þreytandi eða ekki þreytandi að sinna trúnin. Þá er þetta bara nauðsynlegt verk til þess að ef þú vilt vaksa og hver vill ekki vaksa í því sem hann er að gera. Ég held að sú manneskja sé ekki til og akkur ekki að vilja vaksa í sinni trú eins og öllum öðrum verkum sem maður tekur að sér. Það bara liggur alveg fyrir að það er bara rökrétt. Þannig að trúin og allt í kringum hana, þetta er ekkert furðuspil. Þú sinnir henni og þú gerir það með verkunum þínum sem þú gerir í Jesú nafni núna.
Þetta er ekkert furðulegt. Hvað gerirðu ekki að verka? Hvað gerirðu ef þú ert með bíl sem verður nú allt í einu að hugsta og þú ert flinkur vélamaður? Þú verð, opnar útið og athuga hvað þarna er að vera og ef þú getur lagað þá gerir það. Verk. Vegna þess að eitthvað kom upp sem þurfti að laga. Eins og með trúna, það getur alls konar komið upp sem þarf að laga. Já, í minni trú getur alls konar komið upp sem ég þarf að laga. Já, ég þarf að fara í það. Ég þarf að vera viðgerða maður sem að gera við það. Hvernig geri ég það? Ég hrópa á drottinn og við hjálpustum að við það. Þannig er verkslagi í honum. En þetta er alltaf verk og vinna. Þetta segir drottinn sjálfur, það er verk að trúa á mig. Þannig að sá sem ekki vill vinna, segir orðið að hann á ekki mat að fá og fær ekki mat því að það er matur að vinna verkin og fá sigurinn. Það er maturinn. En þú ert ekki að gera neitt, ef þú ert ekki að sinna þessu, hvað er þá maturinn sem verkið á að færa þér? Það er ekki til staðar vegna þess að það var aldrei gert. Þannig að þetta er ekkert flókin veruleiki, þetta er ekkert eitthvað sem er algjörlega óskiljanlegt að sé með þessum hætti eða þessu. Þetta er bara borðleggjandi, ef þú gerir ekki neitt, þá gerist heldur ekki neitt. Ef þú vilt ekki sinna orðinu, þá ertu alltaf bara barn í trúnni. Og sjálfum finnst mér það vera óásættanleg staða, því að þegar þú ferð að vinna trúna, þá sérðu líka rosalega gagnsemi. Þú sér það. Hvað aðrir sjá í kringu því veit ég ekkert og það er aukaatriði, þú sér það. Og það er aðalatriði. Og líka vegna þess að þú sér það og ert að upplifa trúna með þessum hætti, þá heldur áfram að vinna og verka þína trú. Hvað sem aðrir eru að segja. Kannski standa þeir með þér og Guði sér þakki fyrir það, en kannski er þeim slett sama og kannski er flestum slett sama, en það á að geta býtta neinu fyrir þig. Við stakkur eftir þú veist hvað þú átt. Hvað áttu? Trúna á Jesú. Og hún er ekkert að fara neitt, hún fer ekkert nema þú bara viljir að hún farir. Viltu það? Ég bið Guð að þú viljir það ekki neitt. Ég ræði engum það, því að þetta er þitt mál og þetta er þín trú og alveg svo ég og mína trú og þá þú þína. Ég vil að mín trú virki, hún vaxi. Og þess vegna til að mynda erum við að gera þessa köllun sem Guð hefur sett á þennan einstakling. Ef hann gerir hann ekki, þá þótt þú vild, þá getur þú ekki gert þetta því að þetta er bara sér verkefni sem hann er með ætlað þessu manni til að vera blessun af verkum sínum út á við. Vera það alveg örugglega. Annars pæli ég ekki til því, velki ég nú lítið vöngum yfir því, ég bara geri þetta því ég vill að Drottinn vill það og svo fyrir utan það, eins og alltaf í Guði, þá er ég mjög gaman að þessu líka. Þannig að maður fær allt með í pakkanum bara við að sinna þessu. Eins og ég hef margótt sagt að þá er það bara skemmtilegt að þjóna Guði, bara skemmtilegt. Ég veit ekki hvað þú segir þetta, ef þú þekkir ekki Guð þá náttúrulega sér það ekkert við þessi orð, en ef þú þekkir Guð og ert í aksjóninni þá veistu nákvæmlega hvað þessi einstaklingur er að tala. Þannig að verkin eru samfara trúnni, út úr því kemur blessun sem enginn mun sjá neitt eftir að hafa farið í. Það er erfitt að þjóna Guði. Það er kannski of mikið að tala erfiðleika, en þetta er stundum strembnara en maður kannski vildi. Og þarna kemur veikleiki manna og kvenna upp vegna þess að við erum bara svona, við erum misjafnlega upplögð. Og það er líka eitt sem við vinnum bug á, þetta misjafnlega upplagður í dag, að við stígum yfir það. Við látum það ekki hindra það að Guðsverkið hérna verði gert. Og svo bara einhvern veginn verður þetta þannig að þú getur verið að tókast á þetta alltaf. En þó þú tókist á það sem tíma, þá sigrar alltaf Guðs viljinn og þú ferð og gerir verkið.
og árum seinna þetta allt saman enn í gangi. En þú kannski þurftir að trekkja þig svolítið upp og ýta þér í gang til þess að fara af stað. Og þá gerur það bara. Þetta bara að vera manneskja, bresk manneskja, sem svona upplögð í dag en aðeins minna upplögð á morgun og svo framvegis. Og við að sjálfsögðu þakkum fyrir það að Guð þekkir þetta allt saman og því með matinn handa okkur alveg stöðu og ýtir okkur alltaf að sama borði, orðið Guðs. Og við eigum þessa bók, ég held að það sé ekki til svo trúaða kristna manningi sem ekki á til Biblíu. En ég veit líka að menn eru misjafnlega duglegir við að lesa í henni og ég held ég getum öll tekið okkur takið þar. Og þetta svona þátturinn sem að etur okkur prívat og persónulega út í orð Guðs. Þetta bókin, núna hún opin og núna ég vildi þá geti ég lesið. Og við getum svo sem alveg lesið hérna nokkur orð úr því að við erum konum með hana opna fyrir framan okkur. Við erum núna í postulasögunni, við bara grípum ykkur staðar inn í þetta er ekkert skipulagt hjá okkur. Orð Guðs bara orð Guðs og eins og við höfum alltaf verið að segja hér að þá var þetta bara hvatning til þín að gera þessi verk sjálfur og láta ekki hjá líða að aðri síður eitt að mata þig einverðungu á orði Guðs, verð þú sá sem matar þig mest á orði Guðs. Það er vilji Guðs. Kennslan annað, hún styrkir það sem þú þegar búin að svona, velta fyrir þér, svo aldrei þetta að predikunin komi með einhverja betri útleggingu en þú varst með. Þetta er líka myndin af samfélaginu. Við förum í samfélagið til þess að fá náttúrulega kennslur og allt saman það og kannski eilítið skýrari útleggingu á einhverju ritningavissi heldur en við vorum með sjálf og þannig hjálpumst við að. Þetta er samfélagið. Ef þú rækir ekki þitt samfélag og ert ekki reglulegri fílu út í samfélagi þá það ekkert að gagnast til neitt. Akkur reglulegri fílu. Því það getur svo margt gerst í okkur sem að við vorum ekki sáttu við. Það er nú eitt að vera ekki sáttu við. Já. Sko lesa þetta eitthvað. Sjálfur taldi ég mig skylt að vinna að öllu megni gegn nafni Jesú frá Nasaret. Þetta er Páll tala og við vitum áður en að Páll er kristinn maður og þá ofsótti hann kristna menn og mjög heift rækinn þar og viðurkenndi sjálfur að hafa drepið fjöldan allan af þeim. Þannig að Páll var ekki vænn maður sem Sál, þá var hann Sál. En svo kom Páll og þá var hann aftur á móti mjög vænn maður og góður maður. Vegna þess að þá var hann orðinn kristinn sem að skildi hvað það var að vera kristinn og til hvers Kristur kom og það er það sem að við opinberast fyrir okkur, Kristur opinberast fyrir okkur sem það sem hann er og við fræðustum hann upp á orði Guðs og hann gefur okkur samfélag sem byggir utan þetta allt hjá okkur. Við verðum að muna það hvernig þetta virkar. Bókin er eitt af þessu, samfélagið er eitt af þessu og saman styrkir þetta mína trú og þetta er verk sem að gengur daglega þess vegna með í lifi. Og verk sem á að ganga daglega segir við mig þú ætti að rækja það með einhverjum hætti þá daglega. Ger ég það? Ég hef nú reyndar gert það alveg frá því að ég síðan tók trú og ég oft vitnað það og þetta er rétt að ég les alltaf eitt kafla á hverjum degi. Ég er raun ekkert að því til að geta sagt þér þetta því að þér er nákvæmlega sama þó ég sé að lesa það ekki en það gerir mér mikið gagn prívat fyrir mína prívat trú því að trúin er og verður alltaf prívat og verður aldrei neitt öðru sér. Já. Og þá erum við hérna í, hvað er þetta, 9. versi í 27. kafla Apostulssögunnar.
Sjálfur taldi ég mig skylt að vinna öllu megni gegn nafni Jesú frá Nasaret. Það gerði ég í Jerúsalem, hneppti marga hinna heilögu í fangelsi með valdi frá æðstu prestunum og galt því jákvæði að þeir væru teknir af lífi. Sjálfur, ef ég man þetta rétt, þá tók hann marga af lífi á meðan hann er ennþá í þessum ham að ofsækja kristna menn. En Drottinn sýnir þarna hvað hann er megnugur og allt í einu er þessi ofsækjari kristinna manna og menn þekktu hann undir þessum ofsóknum, komin í hópinn til þeirra. Þetta sem menn, þá náttúrulega voru þeir tortryggni og það hefur örugglega tekið Pál langan tíma að allir meðtækja. Það var svo vel þekktur af hinu, af þessu ofbeldi sem hann var að sýna. Þarna sjáum við hvað Kristur er rosalega öflugur og líka sjáum við það að hann getur allt. Hann getur umsnúið mönnum bara eins og fingur smellur og gerði það í tilviki Páls. Við munum þegar hann var alveg svolítið rauður að heift að fara til Damaskus með sverðið og alveg svolítið tilbúið og flugbeitt til þess að ganga til bols og höfuðs á þessu kristnu þarna. Svo mætti hann Kristi, hann skellti honum að baki og blindaði hann, sá ekki glóru, kall greið, og þessi stolti og mikli maður, það þurfti þeir að leiða hann, eða allavega neitt að leiða hann, því hann sá ekki neitt, hann gæti ekki gengið, hann vissi ekkert hvert á hann að fara. Hann var leiddur þangað sem að Drottinn vildi að hann færi og svolítið niðurlagður þarna, þessi stóri og mikli maður. Og þetta verði þess að Páll fer af stað í sínum eldi, núna í sínum kristna trúarlega eldi og tilverður meginpartur Nýja testamentisins þegar því öllu lauk. Og við erum ennþá að lesa Nýja testamentið og vitna í þessu orð Páls og læra og fá djúpa kennslu af því sem hann er að segja. Þetta virkar enn í dag og það er 2000 ár frá því að Páll var hérna uppi. Þannig að við sjáum að orð Guðs, það dettur ekki dautt niður, það virkar. Því enn eru menn að fæðast á þessari jörð og þurfa að heyra Jesú. Þannig að þetta er allt í gangi. Þetta er alltaf í gangi vegna þess að það er alltaf fólk sem jafnvel þekkir ekki haus né sporð á Jesú. Einkennilegt að tala svona í allir þessari flóru sem að kristindómurinn er. En þegar þú átt ekki til heilagan anda og ert ekki opið fyrir Kristi, þá ert ekki að leggja við eyrur þó þú heyrir orð Guðs. Það aftur á móti gerirðu þegar trúin komin og þú færð að elska þetta orð Guðs. Það gerist með trúnni, alveg svo hjá Páli. Hann fór að elska þetta orð Guðs. En það þurfti að gera til að Drottinn næði honum. Hann hefur leiðir að okkur. Já, hann bara sló hann blindu, henti honum á baki hestinum. Þessi mikli og öflugi maður var bara niðurlægður fyrir augum fullt af mönnum. Svo reis hann upp, ekki bara það að reisa upp. Hann þurfti að fá aðstoð við að komast leiða sinna, því hann rataði náttúrulega ekki neitt. Hann var blindur. Og þannig hófst nú trúarganga Páls. Hvernig hófst hún hjá þér? Hvernig hófst hún í mér? Ekki reyndar með þessum harkalega hætti sem að Páll lenti í, en hún byrjaði með því að ég sagði það er til Guð. Þannig byrjaði það hjá mér. Og það er til Guð hefur fylgt mér allar götur síðan. Og þetta var 89 sem ég oft talaði um. Það er ennþá jafn ferskt og það var þá. Því þú manst eftir því þegar Drottinn í fyrsta skipti snerti þig. Þú manst svo vel eftir þessu. Og líka þessum orðið sem ég sagði. Og hvar ég var staddur, hvar var ég þá?
í pingu litlu 10 fermetra herbergi upp í Risi og Grettisgötum, þar byrjaði þetta allt. Og ég var þar eitthvað ár eftir að þetta gerðist og fer þá, ja, 1 eða 2, ég man ekki hvort það, en ég fer allavega nýfrelsaður austur til Neskaupstaðar og þar alveg til 89, eitthvað svoleiðis. Og þá stíg ég inn í kirkjuna og þar ég enn og ekkert að fara neitt þaðan. Af hverju? Af því Drottinn setti mig inn í kirkjuna. Hann hefur ekkert boðið mér að fara. Og ég því enn á þeim stað þar sem hann setti mig inn. Ég í söfnuði að sjálfsögðu, við þurfum að vera í söfnuði, en ég byrjaði ekki í þessu söfnuði. Þetta í raun sem ég í dag, í raun 3. söfnuðurinn minn. Óðalega klakkar á manninum. Ég veit ekki hvað menn segja, en þetta var nú svona. Hvað það, þá hefur nú trúin blessunarlega vaxið og ég ennþá við þetta heikarsorn að leyfa Drottni og orðið Guðs að næra mig og metta mig og sinna mér. Og þetta eitt af því sem maður lærði strax. Ég hef líka sagt, þá var það með því fyrsta sem ég sagði á þessum stað, þú þarft að fá þig Biblíu. Man alltaf eftir þessu. Og mér var gefin Biblía einhverju seinna, ég var nú ekki maður til að kaupa þetta. En þessa Biblíu keypti ég. Ég man ekki hvað ég er búinn að eiga marga Biblíur, en þessi allavega ekki fyrsta Biblía nú. En ég er búinn að eiga þessa í allmörg ár. Þannig að þetta slitnar og stakkulega þetta slitnar. Og það að vera að nota þetta. Og það einmitt það sem að Drottinn vill að orðið sitt sé notað. Og ef að ég les ekki, þá ætlar þú náttúrulega að koma og lesa fyrir mig, en þú gerir það ekki. Sumt verður maður að gera sjálfur. Og sumt í trúnni nauðsynlegt að gera sjálfur, og líka það að fara á samkomur, það mín ákvörðun, er það ekki rétt? Jú, ég ákveð sjálfur að fara á samkomu, að ég veit að það gerir mig gott að fara á samkomu. Sumir, nenni ekki að fara á samkomu, ég tala ekki að þeir eru vondur út í einhvern söfnuðinu, það getur alltaf gerst, en þetta eitt af því sem Drottinn vill vinna úr okkur. En við verðum að muna það, við skulum þrátt fyrir eitthvað sem að gerist, að þá stígum við yfir það og við höldum áfram. Og eftir til að þú svona, já, þetta hættir að vera þetta sár í hjartanu þínu. Að þú heldur bara áfram. Og það hefur maður gert. Maður hefur náttúrulega lent í ýmsu og mörgu eins og þú. En maður hefur alltaf bara haldið áfram. Og maður renn við þetta. Og talaði að reynslunni þegar maður talar það að þetta jafnir sig allt saman út. Í hjartanu mínu jafnar það sig. Og það alveg nóg fyrir mig að það jafnir sig bara það. Hvað sem að öðru líður. Því að hver og einn verður auðvitað að sinna sjálfum sér sjálfum. Að svo mörgu leyti. Þannig að það nú líka allt í lagi að tala um þetta, en við verðum líka að benda á leiðina sem alltaf orð Guðs. Fræða sig orði Guðs, stúdera þess orð Guðs og vera svolítið svona orðsins maður. Því að það byggir mann upp, á réttan hátt byggir mann upp í trúnni til Jesú og það það sem að trúin vill og Kristur vill sjá og trúin þín í hjartanum þínu vill líka. Þannig að þetta alveg tengt allt saman. En svo sendur veitikallinn og Hafnarfjörð eftir og hann í raun ræður þessu öllu saman hvernig þetta og hvernig þetta verkar og virkar. Hann þarf líka svona kannski öðru hvora að tukta sig svolítið til að gera þetta. En svo með tímanum að þá lærist það bara að fara af stað vegna þess að þú getur vanið á það alveg svo allt annað. Við erum ekkert nema vanin eins og einhver sagði og ég tek undir það. Þú getur vanið á góðan vana og þú getur líka vanið á hinna ýmsu ósiði. En að því að við viljum ekki vera ósiðar megin, þá erum við með það hjá okkur og með okkur sem hjálpar okkur til þess að vera
þessar uppréttu manneskju áfram. Og ég veit ekki um neitt betra ráð fyrir þig og mig og okkur heldur en að stúdera svolítið orð Guðs. Vera svolítið vel á okkur í orði Guðs og gera það daglega, stúdera það daglega, vegna þess að við þurfum á því að halda vegna áreitisins, huglægs áreitis eða utanaðkomandi áreitis. Alltaf eitthvað áreiti. Þannig að þú þarft á því að halda að einhvers staðar byggist líka upp í þér þetta góða og þá það ekkert nema orð Guðs sem trúin að kalla eftir að fá að vinna með og vinna úr. Og þú nærir trúna með orði Guðs, með samfélaginu, annað kristi fólk og allt saman það. Það nú bara þannig hvað sem okkur finnst þetta. Og þetta bara svona. Ekki það flókið. Og samfélagið náttúrulega bara samastendur bara mér og þér, leiðilegu mér og þér. Þannig það nú líka stundum. Þannig að við þurfum að láta okkur ýmislegt hafa. En 139 sálmur. Já, 9. versið, þótt ég lyfti mér á engjum morgun róðans og settist við hið ysta haf. Einnig þar myndi höndin leiða mig og hægri hönd þín halda mér. Og þótt ég segði, myrkrið hylji mig og ljósið kringum mig verði nótt, þá myndi myrkrið eigi vera þér of myrkt og nóttin lýsa eins og dagur og myrkur og ljós jöfn fyrir þér. Þetta nú gott. Þetta verður að tala um mann sem á trú. Hann óstöðvandi. Hann sigrandi. Hvernig sem aðstæður eru, og það líka verið að tala um það, hann getur alls konar hent okkur, þá hann samt, já, með ljósið í sér. Og sér það sem ljósið að sína honum og hvað allir ljósið síni trúuðu manni. Hvað hann með Krist, hvað hann með orð Guðs og svo framvegis og framvegis. Þetta nú sigrarnir sem við erum að fá. Og það vel hægt að hvetja menn til þess að halda í þessa sigra og þetta maturinn sem að þú fæðir þig af og þú ert því áfram undir þessu sigurafli því að þú notar þetta fyrir þig á stundum sem að þér finnst þér erfiðum og þær stundir koma oft. Ég segi nú því miður allt og oft og tíðum. En það hægt að sigrast á þessu öllu og við vitum sigur leiðina. Hún alltaf fyrir mína trú og það sem orðið hefur kennt mér. Ég að nota þetta? Ég vildi reyndar að ég væri alltaf að nota það, kannski ég ekki alltaf að nota það, en ég vill það sjálfur og ég veit að þetta leiðin þar að fara leið orðsins. Og maður temst oftar við þá leið og manni hefur ekkert hlekkst af því. Þannig að maður þekkir orðið að góðu einu. Ég veit ekki með þig. Þekkir þú orðið að góðu einu? Eða slett saman þetta orð? Já, það ekki gott fyrir þig eða slett saman þetta orð. Því að það á engum manni að vera. Og ef að trúaður maður mælir svo, þá nú heldur betur kastast í kekki á milli hans og trúarinnar. Og hvernig ætlar að laga það? Þú eru bara að stíga til hliðar og víkja gremjunu frá þér. Þá kemur trúin hlaupandi til þín aftur. Einnig þarna ræður öllu. Og hvað viltu? Ég veit alveg hvað þú vilt sem trúin manni sig. Ég veit að þú vilt vera undir afli orðsins. Vertu það bara þá. Þú þekkir leiðina. Þú veist hvað það á að gera. Gerðu bara það sem á að gera. Og þigðu ráðin sem að trúin að senda til þín. Og hún kallar oft til þín úr þín eigin hjarta til þín. Vegna þess að orðið lifandi afl og verður það áfram. Já, þetta þátturinn sem að við köllum Biblíu þátturinn okkar og til þess að hvetja þig að Biblíunni, orðið Guðs, og að þú berir svolítið ábyrgð á þessu sjálfur hvað þú ert að lesa. Ekki láta bara mata þig af öðrum. Allt að hlusta.
allt er að nema og allt saman það. En vertu samt manneskjan sem að tekur ábyrgð á því að lesa, biðja og allt saman það. Því að sumt í trúnni eins og öllu öðru í lífinu verður maður að gera sjálfur. Okkur er ekki hlíftið að gera sumt sjálf og okkur ætti ykkur svo sem að vilja lífa okkur við því. Ég bið mig ekkert undan því að vera á þessu stað sem ég er á. Því þetta er allt saman orðið til blessunar og hjálplegt trúnni einkum og sérulegi það og það er ekkur í því að trúin fái einhver stað hjálp sem er hjálp. Og hvaða staður er betri heldur en að í kringum orðið. Ég þekki engan stað betri. Og það er orðið sem leiðir mann í samfélagi. Trúin og orðið og hvernig þetta allt saman byggist upp í hjartanu, það leiðir mann í samfélagi. Og það er annað fólk með sama. Og stundum vandamál, kannski svipuð maður er með sjálfu. Þannig að það hættir ekki neitt og það hættir aldrei. Við myndum alltaf þurfa að glíma við allt þetta. En við gerum það með aðstoð orðsins því að alltaf gefst tóm og tími til þess að stúdera orðið. En ég veit ekki hvað menn gera ef þeir eru ekki með svipun á þeim til þess að gera þetta. En sumir eru konið það langt með trúna sína að það þarf enga svip á það. Þau eru bara að gera þetta. Þetta er að venja svo gott hlutskipti og ef ég geta þá getur þú það líka. En hvað gerir þú? Ég veit ekkert um það. Ég hveti bara sama borð og ég er við. Sem er borð Guðs og það stendur þér til boða jafnt sem mér. Við sjáum að þessu borði orð Guðs og kertin 2. Það er alltaf lagi, það þarf ekki að vera kerti nema við viljum það sjálf. En þessi uppstilling er nú bara það sem Guð sett upp í hendurnar mér þegar við byrjuðum með þetta á sínum tíma. Ég hef ekkert lefið til að breyta þessu. Þannig bara það. Að læra að hlýða Guði. Og það hef ég lært á þessari vegferð að hann setur mann í verk. Hann bjóti þennan þátt, þetta er ekki minn þátturum. Og ég sinn honum. Og borðið og uppstillingun á borðinu er hans. Nákvæmlega eins og hann vildi að það væri. Biblíurnar 2 þarna, kertin þarna og já, glasið þarna og svo klukkan. Svona kannski mín ákvörðun. Þegar ég vil að þessi þætti séu ákveðin tími og hundur og eftir. Mér finnst það mjög mikilvægt, ég veit ekki þú kannski móti því, mótmælið þessu. Mér finnst það rosalega mikilvægt að ræðan sé bara ákveðin tími. Það er nú reyndar allavega í kirkjunni minni, þar er þetta nú þannig að menn eru nú svolítið passa saman með þetta. En stundum voru ræðurnar, þú vissir ekki hvort hún væri hálftími eða 2 tíma. Og 2 tíma að ræða, að ég held að sé nú flestir búin að fá alveg upp í háls þegar það loksins lýkur. Þannig að mér sjálfum finnst það rosalega gott að vita að ræðan er ekki nema 40 mínútur og þá er hún búin. Og það er þetta að gera alveg helling á 40 mínútur. Það er bara engin spurning. Það mega karlarnir mínir og kellingarnar í kirkjunni minni eiga að þeir virða þetta alveg 100%. Það er ekki til þess að sinna að vita kallinum og hefnaverði. Þetta er bara eitthvað sem því finnst líklega bara best sjálf. Við erum bara sammála um þetta. Þannig að það er allt í lagi krakkar að taka svona, hafa þetta svolítið tímasett. Það er láta bara góður að það. Hann setti tíma og rættuði það. Hann getur líka notað þetta. Þannig að hann stillir þessu allu af ef hann vill það sjálfur. Og ég tala hann ekki ef við erum að biðja um það. Hann heyrir það sem við erum að biðja um. Hann segir, já, Konni, hann veit fá 40 mínútur ekki meira og ok, við látum það bara eftir honum. Ekki svo að skilja að ég hafi neitt með það að segja, en ég er mjög ánægður með það að þetta skuli ekki, þetta skuli vera með þessum hætti og mikið væntu það að söfnurinn er bara sammála þessu.
Það nú ekki að vera það. Ég veit ekki, kannski einhver á mótfallið þessu. Ég reyndar engin andmæli við þessu. Ég held að þetta sé nú orðið mjög víða þannig. Þannig að langlóku hundarnir, þeir eru nú eiginlega allir fyrir utan og farið þau fyrir betra, segi ég nú bara. Já, hvað leiðilegra, leiðilegra eða skemmtilegra, eitthvað skemmtilegra að þreytast undir ræðu í kirkju eða þreytast undir ræðu á víðangi? Það held ég nú ekki. Það þarf að vera allt saman stillt af. Og kristnir eru nú sem betur fyrir að læra það meira, að það þarf að stilla þetta allt af. Og þar sem þetta er stillt af og gert svona eitthvað skipulega, þar verður þetta bara yfirleitt betra. Þannig að við lútum alveg sama lögmáli og allt annað fólk hvað sumt varðar. En þó við stillum þetta af, segjum niður í 40 mínútur, við viljum ekki hafa þetta lengra, að þá er ræðan, ég meina þá er þetta fyrst og fremst orð Guðs sem verður að flytja og skárra á værinu. Í kirkju þar flytja menn Guðs orð, punktur og eftir. En hvort að ræðan eru 2 eða 3 tímar, eða 40 mínútur, það er auka atriði. Ég sætti mig við 40 mínúturnar, ef það verið 3 tíma að ræða, ég vissi að hún væri það í einhverju kirkju, þá myndi ég aldrei koma á það, ég myndi ekki nenna. Og bara fyrirgefiði mér þessi orð. Það má alveg tala svona. Hvaðan það, trúin setti mig inn í kirkjuna og orð Guðs sem ég fræðum upp úr daglega, kennir mér að halda utan það sem á að halda utanum, einkum og sér í lagi trúna mína og það sem að Guðs það vil ég halda utanum og varðveita og vera talsmaður fyrir út í það farið. En annað svona sumt veri ég ekki, ég geri það nú ekki. En ég er alveg tilbúin að verja það sem að snýra kirkjunni. Og það hef ég gert. Og Guð hjálpar mér að gera það áfram. Við verðum að standa vörð það besta. Ef þú skoðar heiminn, hennar fallna heim, þú þarft reyndar að geta skoða því hann er bara í tómu rugli. En það sem hann er að gera, það er allt á skjön við það sem orð Guðs er að kenna. Og það er alveg eðlilegt. Við erum átt okkur á því hvernig þetta virkar. Fólk út í heiminn, það er ekkert að stúdera orð Guðs. Það er bara að fara sína leiðir og fer sína leiðir og árangurinn er svo sem hann er. Kaos á mörgu leyti. Og þetta kaos heldur áfram. Þangað til Drottinn tekur úr þessum hópi og setur yfir í hópinn sinn, þá er það Biblían sem allt snýst og kennslan þaðan breytir manneskjunni og hún vill bara að orðið sé kennt það sem hún er. En hún fer ekki lengur yfir í heiminn því að þar er ekki verið að kenna neitt orð. Það er bara, eins og við vorum að tala kaos. Hver með sitt, þetta er best svona og svo framvegis. Og svo bara ringulreið og já, alls konar sem kemur út af því. Ótti og ég veit ekki hvað og hvað. Alls konar glæpir og þjófnaðir og svo framvegis sem kemur út þar. En þetta er ekki í kirkjunni. Maður sem á til trú, hann stelur ekki. Það er stundum stólið í kirkjunni, það er rétt. En það er ekki á trúnni, því lofa ég þér. Þetta er vantrúnni sem kemur líka þarna inn. Ekki til að stela, en hún gæti stungið ykkur á sig. Því hún er ekki ennþá búin að átta sig á því hverjum hún til henni. Það tekur tíma að átta sig á öllu, líka þessu. Hjá sumir fá bara fullvísis og ég, þegar ég frelsaði það og þetta er Guð. Ég snögg breytist. En hjá öðrum getur þetta tekið tíma að sjá þetta þessum augum og allt í einu segja, hei, þetta er Guð. Tók bara aðeins lengri tíma en hjá þessum hvitakall og nafnaði. Sem þú kannast við og þekki kannski. En það er að koma endir hjá okkur, sem finnst endirinn alltaf bestur.
En ég vona að það sé nú ekki í þessum þætti. En Konráð kveður, heldur þessu góða ekki Drottins áfram af því að þú ætlar að biðja extra bæn fyrir þessu verkefni. Takk fyrir það. Verið sæl.